Имам Ахьмад Муснад чохь деана ду, Анас ибн Малика хьадис ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «لما عرج بي», со стигала хьалаваьккхинчу хенахь, «مررت بقوم لهم أظفار من نحاس». Цхьа къоман йист йолу тӀехвелира ша, церан мӀараш яра нухьас, иза бронза олу цунах. Цунах эчиг бронза дуй, цунах йина мӀараш яра церан. «يخمشون وجوههم وصدورهم». Шайн юьхьаш тӀе, шайн накъош тӀе тӀехьоькхуш, иштта хийдайора цара шайн юьхь, шайн накъош. Ша, «فقلت», ша элира боху: «من هؤلاء يا جبريل؟» Муьлш бу уьш, хӀай Жабраил малик? «فقال», цо шена жоп делира боху: «هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم». И нах нехан жига дууш хилла болу нах бу уьш. Нехан сий тӀе кхийдаш хилла болу нах бу уьш. Нехан жига дууш болу нах бохург ду, нахана гӀийбат деш хилла болу нах бу уьш. Стагана гӀийбат дар ахь вийца, цуьнан сий тӀе кхийдар ду иза. Цундела стагана ша гӀийбат дечу хенахь, цунна хаийла, ша гӀийбат деш волу стагана, ша цунна зе деш воцийла. АхӀа, къематдийнахь муххале а ахь цунна пайда лур бу. Цо ахь шен сий тӀе кхийдарна, цо хьоьгара диканаш хьадогӀур ду, я шен гӀонаш хьуна хьалур ду. Цундела цхьаболу нах гӀуллакх, хӀуъа дина стаг охьатаӀо гӀерташ, и нахана ца везийта гӀерташ, и бехван гӀерташ, хӀуъа белхаш лелош. Цунна метта хир ду ша стагана ша зе деш ву. Калла, валлахӀи, вац. Цо ша шена зе деш ву иза. И стаг-м ахь цӀанвеш ву, къематдийнахь хьайн диканаш цунна дӀалур ду. Я цунна гӀонаш хьайна хьаоьцур ду, хьан дӀадала дацахь. Цхьа салаф ша цхьа Ӏелам стаге хаьттинчу хенахь, иштта цхьа стаг ву-кх, ламаз до цо, марха кхобу цо, сагӀина вала цо, амма нахана луьйш ву-кх иза аьлла. А вукхо жоп делла хилла: «لعل الله سخره لغيره». Хила там бу-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечун Ӏамале кхоьллина хила там бу аьлла. Цундела ахь аьллачу Ӏибадат дар хьо нехан сий тӀе кхийдаш валахь, хьуна цунах пайда хир бац, цунна ша тӀе кхийдачунна дӀалур ду ахь.